Allar Rosule formadde, tuñí zodi honó uggwá maincé, maiyafua ók, furuic ók, córiyotor ubudi zin Allah mana goijjé, Rosule mana goijjé, héilla ham gorédde deikkó, áte baza do, ki loi? Ki loi baza? Áte, ki loi? Át diyóre fiça di baza de, ki di baza de? Fiça diyóre baza de. Hé duc cótti nai. فإن لم يستطع فبلسانه, áte baza dibar cótti yián nai, zubane mana gor, zubane baza de, ó bái, yián no goris, Allah naraz óibo, Rosul naraz óibo, tor dahá manúic hóraf óibo, jahannamot zabi, ar zone zaibo, ham yián no goris, zubane. Ek lombor áte baza de, no faille zubane baza de. Hé duro cótti nai, añí uggwá ocáhi manúic. Añí uggwá ocáhi manúic, zubane baza dile gaa uzu óibo. Hammanore, eénken Allar naformani goríya, eilla ken Allah ar Rosul naraz de ham goríya, héen goi hammanore tui gína gor, córo mone gor, sinta gor. Hé duro no goródde óile, añár bútore imanor hañsa uñsa asé né nai? Hé dur mone goijjí de óile, buzá giyé tor bútore iman asé de yián. Hé hísabe daitto iín haré diyé de Rosule? Haré? Hé? Añáráre diyé. Fottóm ze obudi ham gorédde óile hone baza dito? Áte baza don, áte baza don. Dui lombor mazé no faille zubane baza don. Hé dur no faille mone mone óile hammanore ki goron? Gína goron. Kiyá yián ekká Allah naraz de ham. Ehón baza dibo hone? Ze baza dibo te fúañre gore. Ze baza dibo, no mate. Te fúañre gore. Ze baza dibo, ze bisar gore. Ze tore yián hone goitté hoiye? Falana soddar fúañra asé, mazi fúañra asé. Ó holizar mazi bái, yián mazi kem lidar. Zoto mazi ók na keno, zoto membar ók na keno, zoto bisarfoti ók na keno, añár hotár mazé rag gorí laf nai, laf nai. Añár hotá rag goríyore laf nai. Sura Nesa, 58 nombor ayat, 58 nombor ayat, 5 farar mazé Allah hoiye kiyamotor maçor mazé, ó bisarwala bái, duniyar mazé hol gorí ze mone en gorí soillós, en ekkán cómoi aibo, duniyar muntu Allah beizzoti goríbo, jahannamor age. Goríbo de din de ahératot. Hélla maincóre duniyait de tinnán biyaram dibo. Hér ekkán biyaram óile paralyze. Yián daktore thík gorí no faribo de. Asé né nai? Bái, guccá no óiye, ere zodi hélla bisarfoti táko, córiyotor faisala. Ehón bortoman zugot hóraf ham bondo gorí kiyá no fare? Karon ki? Héçe honta fúañre, ze bisar gore, ze neta, ze baza di faribo, te híin oiccí atta. Hé? E, soon, hone bazar dóre giyé. Amare taka diye ami bazaiccí. Amar taka diye ami soon kinci, amar taka diye ami bara anci, amar taka diye amar barite, amar bondarite ami salaci, ke baza dibe amake? Asé né nai? Hé? Hottór gobdar. Hottór gobdar. Sombot óiye óiye Karunor 100 taka no óiye, sombot óiye Saddador 100 taka no óiye. Karunor dóri maincóre Allah zominot dósat asé, Saddador dóri maincóre Allah faní háite cómoi no de, cómoi no de. Sabdan. Gobdari zeçé eçé no sole. Gobdari zeçé eçé no sole. Kuran loiyóre biyadobi no goríba. Rosulor hádis loi biyadobi no goijjó bazi ól. Gozob aite beci deri no, ofekka gor. Hono netaye basai no faribo asmani gozob aile. Asmani? No mato ká? Maze maze buni kem fuaye? Nuaye? Nuaye? Bilding beggín báñgi zagói. Te na, beggín zaiyóre suwali faribo né? No mato ká onora? Micin batti ruz saite dile tuáñrare. Hé? Bái, beggínor duc asé ere, ekzon bassara. Iman, añí hono bála no, añí hono. Onorattu maf sai, monot hocto faile hoó diban, añí munajat gorí diyum. Kintu hotá iín hone hoibo? Membore, membore hoile to bút no diba, iba no laibo, ite beta. Iín har daitto? Jahannomottu basar, ziba 2 lombor hotá óiye, وأهليكم نارا. Nizor foribarore basa. Yián zara sadaron alemor daitto, fura ummotore jahannomottu basabar cesta gora ulamaye keramor daitto. Kiyamotor maçor maze Allar Rosule prosno goribo, "He alem, tui alem?" "Ji, edike ai." Cesta goijjili né? Sodori faijja uddá sakki dibo. Añáráre moloi sáb uggúa no za, basi no faribo. Sodori faijja uddá dibo. Añára zodi gono gono huzur zaito buli añára kolma foittam, subhanallah bole. Hoódde huzur keéngorí foribó? Aññí bout foraiyí, ere dahá di no faribó, rekod gorí fela. Hedayotor malik hon? Hedayotor malik hon? Cesta har zimma? Allar. Allah ki cilla zaibo ni? Allah ki hedayot don Allar ham, cesta gora. Hoódde huzur mura fai diye engore hongore, siyolo gira fargara, hoçé fargara de. Tobligor niza de, 3 din na. Hoódde huzur eçé niza, oçé niza. Hoódde taralla gozob aiyó, ki aiyó bole? Ita aró hora buzaiboi. Gozobor dua goille uattú bafore niye de, horir uddé niye zaiboi. Ha, kiyór dua gora? Hedayotor. Kiyór dua gora? Accá, hóraf fuain asé Ali Halid. Udahoron asé né nai? Beggín buzurgo né? Nicá há, mod há, gaza há, engori ongori. Zadimura asé, Dundummi asé, Koksbazar asé, Nila asé, fottí zagat asé, eçé asé. Accá, hóraf fuain asé, saár duanot alosona gore, mosjidor bandat boiyóre zikir gora de, gibot gore. Ella mojlisot boi gore, ekzon tiyai ho, tarar hañsé hóbar fot dóitto gila, hóbar dawot dito gila, hóbar buzaito gila. Kiyamotor maçor mazé honikka basi no fariba, juab do. Noóile Kuran ayat aññí hon dolil diyum. Ekzon basi no fariba. Hoódde huzur one, ebabe hoór, one hobar gila, far fari siri siri raitor 12tat gi, saikil óiba tarar hañsé zai. Ar accá añçi di baba beci waz gori. Sal banganot waz gori, baba ei de. Ki baba aile hara ai fare. Héçe ódde ciyal edde cóol loppa de. Ar kessú lor no fa, ar kessú buzurgo loppa. Hara ai fare. Fare. Bái, uán buzaitam sar. Házar bar ki fusár loiba, onor Nurali fara zai, bout zagat zai. Ehóno bout toi cillat asé. Fiskol só fata di, ki só? No mate ga. To dóille añáre no dóribo, hoite dhorar de zaiya. Ín bole jihad goribo diya. Adá hísara ókkol. Bái, guccá óilo córiyotor masala. Hono daitto, daitto har? Mazi ókkolor? Mazi zaile no duraibo? To mazire ka do? Har daitto? Ek lombor ulamaye keram, dui lombor murubbi ókkolor. Hé toder át boriyóre bisar gore, "Hé, আমাকে চিনস? এটা করছে, ওইটা করছে" buli hoiyóre maramari cúru. Kintu hítattu aró uite bezal, cuñça thainni di tare duñra, mod há di tar hóbor nai. Gór thelli di tare duñra, baf thelli di tar hono hóbor nai. Bái, hobar gila tuáñra, zara hórafi gore, en goijje, on goijje, tar hañsé hobar gila, hoto dur fiskol asé, osombob, tor niyot zodi saf ó, fiskole kessú gori no fare, fiskol meçi turi, át bugot di toba goribo fare hon? No mate, fare hon? Fare hon? Zai fusár loiba, añí zeçé táki, hozon fathai, ehóno asé, Narayangonj ekzon, Rajsahir mazé duizon, hín hondilla, zara duñra taráttu kiyá loito, sar aske danda hoi na kissú den. Hén manúic, hedayot har átot? Allah hoódde, "Ó banda, tor ham dawot don, tor ham buzon." Kintu fot átot dóijji, buzáiyi, mehénnot goijji, sokór faní zaijji, namásor thaimot, tahajjudor thaimot, ejtemar thaimot, zeçé Allah dua kobul goré, héilla zagat dua gorá bondar ham, nam dóri dua gor, baade zaiyóre tar fot dór, buza, ekeram gor, cuñça háile cuñça hába, fan háile fan hába, thagár háile thagár hába, yar fore buzá bái, edduron moille koborot cánti no fabi, tor fuare kiyó no zaibo, zotodin tiañ asé etodin tor bou afon, bou yó no táibo, zare hábor, samis asé zotokkon, torkari asé zotokkon, samis bebohár goré totokkon. Torkari asé barit zotokkon, samis bebohár goré hotokkon? Totokkon. Hotá buzón né? Onora no buzón? Accá, barir mazé hoddát torhari yó nai, kessú nai. Eçé ar loibo né? Óde samis yián bazar gáñttu ainní de 480 tiañ di. Héen goillé de samis yián ar loibo né? No mato. Onora loiba né? Hóde huzur 250 tiañ di ainní de onolla buli. Háilla hoddár mazé samis yián ar dóribo né de? Hé? Héçe de kessú nai, samis yián loi ki goribo? Ó, arekkán asé 10 tikka samis, híyan loi dua di goré, híyanor mazé héçe ki asé? Goru gusso. Hétara samis yián dóre de, honnán dóre? Torhari asé zotokkon, samis bebohár goré totokkon, torhari nai, samisor as nai. Zofot tiañ asé zoton, bondú táke eton, tiañ no tá, baf maye ducmon ói zagói. Bafó ducmon ói zagói, biçattu bair ó. Asé né nai? Ekmatro afon táke, ma uá táke mazé moiddom, yar fore bafor karone no faille, maye forok, fitibit ekzon afon. Allah, subhanallah bolen. Hon afon? Allah. Hé dunot zodi Allare dhak de, "Ó Allah, 11 bosór mod hái, 13 bosór zena goijjí, 14 bosór fiskol loiyí, bout zulum goijjí, ó Allah, tui añáre maf gorí de." Héen goríle ekbar dhak mari sokór faní fela, Allah hoódde toré yó maf. Subhanallah bolen. Héttor Rahman, tarfore yó touba goríbar suzuk nai. Tarfore yó touba goríbar suzuk nai. Allah añáráre buzíbar toufik douk. Aijja óite folane hín goré, murar mazé hín niza, folane hín goré, hín nohói, ratiya nizamot zilafi loiyum. Zodi fari, sombob ó, sigar luwa foille loiyum, hítara zin há, hín loi, nizamot tarár hañsé zai, diba de hoiba de, bái, ekmattro aññí yó jahannamot no zaiyum, onoráre zaito no diyum, aññí yó jonnot sai, beggín loi jonnot zaiyum. Bái, aijja óite zin goríba goró, fañs ottó nomaz foró, mura bútore ók. Subhanallah bolen. Hoó no za? Hoó no za? Hoóde huzur maribo, maille cóhid, maille cóhid. Hozon gila, mane saát duanot boi boi, uite gór goille, uite duanot goille, ite inni hoóde. Ar dun asé de buzurgo, bout buzurgo asé, mosjidor barandat boi, na, na, tuáñre dakir, hone, meheman aiccé, hé, hé, ecaraf furi zaiyum buli hois, hé, hísabe bála bari no haram manúic. Ecaraf furi dibo haram manúic niki? Na, mato ká. Ekká juab diyo na, ecaraf fore diba. Fozoror namaz fori ki fore de? Ecaraf fore. Ecaraf fore, ehón tin tosbih adai gore. Mosjidor barandat boicce dui sair zon. Bura hín beggín ere boiye de. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sóab asé na nai? Sóab nai buli. Sóab asé na nai? Accá, sóab asé, thík asé. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ere gone. Subhanallah, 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 walhamdulillah, wala ilaha illallah. Hoóde giya ki, goto raitta falonar fuare utar dóri felai hoóde. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hoóde giya ki, hoóde itar mela goijjé de barbar dhake. Tuáñra zo. Hoóde ki somossá? Hoóde ite dana bese. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hoóde itar ma bilding goijjé de yián ki loi goijjé hoi faron né? Ki? Hoóde beggín danar tiya sair tala tulle de. Subhanallah, wala. To subhanallahর bútore dana ká dhuke? Na mato ká? Háñco ká tuáñra? Eçé asé falla bezala. Hé? Subhanallahর bútore ar dure gór tulle de ká dhuliye. Subhanallahর bútore dhahati gorí de ká dhuke. Hé? Hé? Bái, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغيبة أشد من الزنا. Gibot hoó de yián zenattú aró boro. Har hotá? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أبصر الناس من نظر إلى عيوبه. Allar Rosule formadde, sók uba beci bála, sók uba beci bála, ze sóke nizor aib dehe, ar ekzonor gún dekíleyo no dehe fán gorí táke, nizor aib dehe age. Añár zer fua ki gore, añár fua ki gore, añár góror obosta ki, yián talac gore, ar ekzonor gún dekíleyo aib zahér no gore, sók uba beci bála. Yaka nizor hono hóbor nai, nizor hono hóbor nai. Hoóde huzur, utarir danar tiya, utar bilding danar, selur danar, sóir danar, za buzori. Utarin danar, utar gór folanar, utar duar folanar, hor hoiddin. Mosjidor barandat. Yián ki goittó fainne de? Ki goríbolla? Amar tuwa. Ebadot goríbolla. Hín gore, añí bála manúic, har hána aito no zadde. Dana asé de tolla. Dana asé de to zodi hé durot toba gore, hé durot, ehóno zodi toba gore, rastar mazé zodi táke, teyó zodi rastar mazé di ai, ozuyo no laibo, gusolo no laibo, hé durot zodi ho, asman uzu sai, "Ó Rahman, doyar Malik, innallaha gafurur rahim." Tui óile maf gorí na, ó Allah, añí zibonor mazé harami no zaiyum, ar no háiyum, no beccum. Tor hañsé koma sair, maf gorí de, jonnot sai. Ekbar zodi hoódde óile, "Ó bonda, tor zibonor guná maf, zibonor guná maf." Alhamdulillah bole. To tui kiyá abar title diyóre first year goros? Hé? Hoóde hín goijjó, un goijjó, hoi, ki cúru? Gibot cúru. Gibot hín loi górat así, gibot hín loi górat así, bát no hádde ki óttiya? Melat zaito óibar, de hona óibo. Añí namazi manúic, ki manúic bóle? Añí namazi manúic, hána ín honnán bála no óibo. Tui namazi manúic, bála, buzurgo sáb, ó dada, nana, buzurgo bái. Namazi manúic, danar tiañ loi bát há no za, dahatir tiañ loi há za. Kiyór tiañ loi? Dahatir tiañ hóraf óibo náki danar tiañ hóraf óibo? Onora mufti sáb uggwá na? Ere hodún bout zaga ma mufti loi tai. Alim ulama no aiyé na, dhas gori fotowa di fela. Moloi uddún juwab di fela. Ere mufti uggwá na di fela. Allah basai. Ki hoiye de? Danor thiañ, híba háram, nize háiye, boufuaindóre hábaiye. Híyan hálal hoóidde no. Ar zone zulúm no goré, ar zone dahati zodi foror hók diba, ar zonor hók, Allah hoódde añí maf no diyum. Allah hoódde, ó Allah, tablet thái 11 bosór, touba goillé maf, subhanallah bolen. Bái héndilla zodi bout gunágar asó de óile maf só, suzuk gorí diyé. لا تقنطوا من رحمة الله, subhanallah bolen. Ói buzurgó sáb, ze danar bánna há, dana bánna há, ó mosjidor mazé 10 zonor muúntu corom der, hítar nam dóri. Kintu, ó bái, sordar óileyo, komiti óileyo, membor óileyo, mazi óileyo, zoto neta ók na keno, buzurgó ók na keno, arek zonor hotá gán mosjidor bútore saár duanot boi corom dile. Añí buzurgó hísabe corom di de, nomazi, hétolla no háir, tor nomaz kobul ódde keéngorí hoór, natilla bou aní baiccót, fualla bou aní baiccót, hát diya no foribó, thiañ gún de, iPhone mobail de, iPhone mobail de, osubida nái, añáttu dui boóri nogod diyum, tuáñttu hodún diba, 14 lomboror dhahái. Danar thiañ no há de bóle. Ke thiañ no há de? Harbar no há de? Ho lomboror dhahái? Mura fati to Allah maf dibo. Iba hom fati, fuana fati. Bái, hocto faile zabar somot maijjo, ali fisottu no maijjo. Morottu aile muntu maijjo. Allah añáráre buzibar toufik dan gorouk. Iín hoór har daitto? Iín hoón har daitto? Tuáñra hoó gai tóile. Iín har daitto? Moloi sábor no? To moloi sáb bana goru gusori bákkan daitto ni? Eé, har daitto? Ulamaye keramor. Hoó de huzur, imam sábe no hoó de, añí to eçé sakori no gorí sábe hoóir. Eçé ar imam sábe hoilé mottor házir na mocwara gorí juwab diba laibo te. Hétolla, beggúnottu mone hoó zamila ede hétolla. Bái, Allah añára beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bái, aijja óite ar zonor gibot no goríyum, ar zonor gibot goríyore gunar mazé nam no lekíyum, gunar mazé nam lekíyum. Zodi muhábbot táke, bái ibare zodi jahannamottu basaibálla sai, faille bái ibar nam dóri namazot, tahajjudot, ecrakot dua goríyum. Fariyum to? Dui lombor mazé bái ibar hañsé zai, sá hábai, fan hábai buzaiyum, ze hórafi ham gore. No fariyum? Te lati maribo niki? Fariyum to incállah, fariyum to incállah. Gilam ek zagat, bou udda baza diye, héçe zaile zamila itara háiye bóle. Mani matá betá loi giyói. Beggúnottu iín asé, tui ki tobor? Nizam mari tak, Allah hoiye, dui rakát namaz for, dui rakát foille ham ói zaibo, subhanallah bolen. Hó rakát? Sáhaba keram doijjattu gura loiyóre fanir uottú fara giyói, gurar thékot fani no baze, subhanallah bolen. Hó rakát foijjé de? Hó rakát? استعينوا بالصبر والصلاة. Dui rakát for, namaz for, modot sa, añí tor fúañre así, subhanallah bolen. Fori osubida nai, tor hono sinta nai, zaga borabor, dawot donar ham. Gi, zaga borabor gi, beggín mela di mikká. Tui huzur oneke eçe, añí jahannamot no zaiyum, tuáñra zaito no dim, ki hoó de? Alhamdulillah, lori. Añí jonnot sai, tuáñra hoçé zaiba? Ó tui zon añáre jonnot sai, hé hísabe añárgan maniba né? Maniyum. Gaza há baza nai, mod há baza nai, tablet há baza nai, YouTube sala baza nai, Facebook sala baza nai, fiskol rak baza nai, beggín gor, zuwa kéla baza nai, kintu jumar namaz san mosjidot zai foribar to foriyum, aiyó ebar. Hoó de huzur ga no fak, sabon asé górot, ga dúo goi. Hoó de huzur aibó, añí diti, zodi focacone dóre, añí tákim incállah ziyolot. Aiccé, juma foijjé, fori bade giyé, yar for hoódde, toblig jomat aiccé, báttun fúañre háibolla razi asó né? Ji aiccé dé hái, bát háiye. Ki háiye? Toblig jomator ki háiye? Alu gula adde de tobligor bayan foijjé, eçé beta lagi. Hoçé beta lagi? Hoçé beta lagi? Hozorot Umor hoódde, háiye Muhammadore, nauzubillah bole. Har háiye de bole? Muhammador holla lodde. Har holla? Har holla? Héçe fotóttu zai, barit masla, Fatema, boinore zai, diye fiça. Har fiça diye? Át hoçé baijje? Hé? Har gat? Onor power bank sino né, power bank? Bank no, power bank, saáñdde diba. Sino né? Power bank or mazé honó karentor tar loiyóre join táke né, baindá. Héle tar loi baindá tákile te gari solai faribo né? Taniyóre félai dibo. Korom mazé lagai diye power bank. Mobile eçe no, mobile. Yar fore za lage ta loi, hoçé loi fezo. Hoó de beça, tor íba mobile honódin duanot no dos, górot no dos, karentor no deki, solat táke. Tor íba ki ekbar ek bosóri karen niki? Hoó de no. Hoó de añár íba power bank ottu di de, ottu di de. Hoó de no buzílam. Hóde fawar ber ibá Karunor di, héntu eçé duke, entu eçé di. Entu abar eçé di. Ful one no sañs? Sañs ful one? Ke fawar beror mazé ki baijjé? Hontu Karun baijjé, hontu Karun baijjé. Dañrilla nettu Karun fawar beror baijjé, héntu mobail baijjé, mobail sole. Mobail sole. Yá yó Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor imani pawar, Hozorot Umoror boin Fatemar sinat dhúkke, córilot dhúkke, gat dhúkke, hé gat mazé Umoror át baijjé, pawar bare no mazé, pawar baron maille de latiya, hor maijjé de. Pawar begon zettót maijjé, ki bazi giyói? Imanor pawar bazi giyói. Ebar hódde añáre dóri niza, hore Muhammador hañsé, ebar añí kessú no goijjúm, añí kolma foijjúm, subhanallah bole. Ki foijjúm? Ki foijjúm? Kolma foijjúm. Hé, de to hoiye, maijjé de Fatemare, héçe ki bazi giyói? Ki bazi giyói? Hé? Bolor mazé mari diyé kub. Bek aiyóre kualot foijjé de hoiye. Yá yó, Fatemar zehón boinore maijjé, héntu imanor pawar hore dhúkke? Rosulor imanor pawar hore dhúkke? Fatemar bútore, Kuranor pawar bútore, hé zehón át baijjé, Hozorot Umoror bútore ki dhúkke ba? Imani pawar dhúkke, imani nur dhúkke, yar fore hódde, dormo sóiyi, Kuran sóiyi, añí bezalot accílam, fori de ekbar, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di feçai de hon Abu Jahele, har holla loibo? Muhammadore loiyi buli hoi zai, hotún fore zai, e Abu Jahel, tore loiyi ebar. Fare hon? Abu Jahel ódde di feçai de, Muhammadore haçibálla, tui ebar añáre haçitte aiyó, hóde ham bodoli giyói. Ham bodoli giyói, Muhammad thík, tui bat, bat. Tui ki? Tui 100 nombor batpar, 100 nombor batpar, tore holla sira, kual to faitte Abu Jahel hódde. Kiyá fare hon? إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Hedayet har átot? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Pawar har átot? Kemota har átot? Abu Jahel hódde Muhammadore mariyum, Allah hódde añí Muhammadore basaiyum, tore dóngco goijjum. Fare hon? Fare hon? Yá yó, hítarattú zodi moli sábore maribar niyot tá, dóngco goribar niyot tá, bou ore zana dir tottú sinta gora no foribo, no foribo. Ze Umorore maitto zai, kolma fori aiccé, yá yó, tara zodi añár hamolla dawot don, hedayotor malik asman. Hore, lasottú zai, buzi ai, hér bútore hódde, 3 din no zai mane, ó huzur, añára eçé zai no faijjum, kiyá añárattú 11 wán kes asé, 14 wán mamla asé. Fuanat zaile dóribo, fuanat zaile zoribo. Añára rastat aile uddá 14 zon gard diya fore. Tohón ki gora za? Ikká zai fariba né? Hódde huzur fariyum, bara diya foribo. Añí de Indiyar border uddá fara dim, incállah. 11 bosór añí tákiyum to. Hódde thík asé. Hén hoi buzai zai. Ói hódde huzur ibá keén goribo? Fuare rakibi. Dóille añáre juab dibi. Añí tarare buzaiyum de na. Sar, eta gore, oita gore buzail fure giyé na. Bos fura giyé, zama zeçé diya fore di, loi, zaga borabor zai, Kakrail Morkozot di aiccí. Hódde huzur kiyór asami, iínottú jondis asé, thaifid asé, daibitis asé, hala jondis fai giyé. Thík gora foribo, zaga borabor tablet di félai. Zaga borabor di de cillalla, di de cilla fura giyé, fon dilam, Afsar bái, ki hóbor? Ki obosta? Hódde huzur 4 mac fore aiccúm, dua goijjó, subhanallah bole. Ho mac fore? Toi eçé to bout tuáñr bondú bandób guccá ói zagói, tarare añí aile dahá zaibo diri, murattú keéngori niyala. Yá honnán hoiyé? Yá honnán hoiyé? Hé? Fare hon? Fare hon? Allah fare, thík asé. Dawot diya foribo no foribo? Cesta gora foribo no foribo? Madarasar ata hañsú no di fuaরে dura, fonná no forer buli hó. Dua no foribo ni? Bafottú hoçé diya foribo? Madarasat, eskulot, toi zodi fiçe, thík asé, ata hañsú no di dura. Yá yó, zara hórafi gore, zara zulum gore, mod há, gaza há, zua kéla, zin gore, tarar hañsé hóbar gilam, hóbar foddot dilam, hóbar buzailam, hóbar galali fúnilam, juab do asé. Basi no fariba fottóm zara soddar komiti. Onora zin hoiba ho. Basi no fariba, hódde huzur hoiyé hoçé. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Ayat ibár maáni onora imam sábottú fusár loi ar hoibar cómoi nai. Allah añáráre buzíbar toufik dan gorouk. Ek, protom ki hoiyé de, añár daitto ki? Abar aiccí. Monot asé né? Añár daitto, Allah añáre ki daitto diyé? No dua. يا أيها الذين آمنوا, ó añár holizar banda, añár iman wala, añár iman ainno, Rosulor iman ainno, قوا أنفسكم, tor córil iyanore jahannamottú basa, jahannamottú basa, protom daitto. Forozi daitto. Dui nombor, وأهليكم نارا, tor foribarore, bouwore, fuaindore, ziyore, futor bouwore, fotibecire jahannamottú basa. Tor forozi daitto, kiyamotor maçor maze tui zodi zoto buzurg ók na keno, kiyamotor maçor maze basi no faribi, no faribi. Kualor zot bana ham no óibo, haji sáb ham no óibo. Basi fariyum né? Há? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع. Ó añár adoror ummot, ó Ali Halir bái, estaniyo bái, Ruáingga bái, estaniyo boin, Ruáingga boin, zedún asé kolima wala bái boin, Allar Rosule Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor zubane boyan goijjé, añár adoror ummot, tuáñra beggín zimmadar, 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 tuáñra zimmadari diyé. Kiyamotor maçor maze añí tuáñrattún zimmadarir befare, daittor befare fusár loiyum. Zodi fusár loile zuab di faro jonnot, zuab di zodi no faro de, añí hono sinno no diyum, jahannam. Nauzubillah bolen. Kiyamotor maçot sual goribo no goribo? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Zorra zorra hisab loibo Allah. Accá, ek nombor daitto ki? Nizor córil jahannamottú basa. Añára namaz foridde kiyottú basibálla? Ruza dóridde, sodka goridde, mosjid solaidde, jahannamottú basibálla. Hoj goridde, zedún bála ham gorir kiyólla? Waz mahfilot aiccí de kiyólla? Jahannamottú basibálla. Accá, thík asé. Uggwá manúic masat giyé, hoçé giyé? Bínnalóti zuúrot toman saiyé, aibar somot saádde mas uggwá nái. Ma uggwá nái. Ehón mal gorom ói giyé. Edún mas sailam gilgói hoçé. Ibá hon tal, jine faile no hono. Lasot ekzone hoódde tuáñre jine no fa, búte no fa, tuáñr dhula hána. Ki hána? Dhular ki hána? Tala hána. Dhular, hoódde kurar mas saiyé diyan, baça mas saiyé 11wa, halai saiyé tinwa, disa tara, uggwá nái bóle. Uggwá, beki hoçé mori giya, zedla saiyé hénna, zedla saiyé hénna. Yá yo, ecrak goijjé mosjidot héçe táki giyói. Tahajjud dóijje kunot héçe táki giyói. Zikir bándat táki giyói. Kuran telawot zagat táki giyói. Ebadot ekkán Allah kobul no gore, no gore. Kiyá? Ar gorom maze betal gori gór thík nái, randóiya thík nái, randóiya thík nái. Góror bútore beggín thík nái. Eçé gottú namaz fore. Nana, tui eén sóore keéngori zo eén cítor? Há? Tahajjudor fozilot zanti. Tuiyó no gúm zati eén gó. 2ta baze uçí hoçé zagói. Mosjidot ai, ki fore? Zikir gore, Kuran fore, tahajjud fore, hañde. Oçé gottú fuañiye Facebook solar fuañitta. Fozoror namazor hóbor nái. Eçé gottú maa namaz fore, eçé gottú bafe zikir gore, eçé gottú zere fuaye YouTube solar, oçé gottú fuaye Facebook solar, 3ta baze hono gúm nái. Zetún maze azan der, hetún maze hombol zabai gúm zar. Ó YouTubeor baba, Facebookor ma, héilla asó dóile, Allar kosom gorí hoór, tor tahajjud de, tor zikir Kurane gai no dibo, no dibo. Allah koboror maze addí báñgibo, addí báñgibo. Har hotá Allar. وأهليكم نارا, foribarore basa, ga ga no basis, ga ga. Hare basa? Hañsuri giyói. E, tui e gulake táki giyós de aijjó, gada. Hoódde añáttu dhor lage, añáttu ki lage? Hoódde tui háli ana, tottú ki dhor lage? Hoódde hañsuri zane niki? Abar baf giyé. Dóri, hoçé loiye, añáre dór, hontú dóitto óiye. Eçé gottú bafor áttán dóri táki aite aite, ekdom accá ekka ekka muto goijjé to. Ehón híte zettó hañsuri no zane. Baf zettó hañsure, hítare to thani nizaito sar, bafore kiyan fatar dóijje baf. Hontú dóijje? Baf ar cóne bar bar át mari diyar hoódde entu dór, hontú gola sai dóijje, hontú dóijje? Baf niyas óibo na? Entú dódde bafe háñsurer, bafe ikká hoddúr zale, fuaye hoddúr ikká liyé. Kiyá? Háñsuri beccómma fuzale háñsuri faribó né? Hé? Yián cúana né? Ehón fuaye edde goillé aiyér, laásottún aríkka no de fua bóle ikká aiyé. Tui de añár uddá mari félaibi. Tui to añár uddá mari félaibi. Yá yó, ó holizar baba, Ali Halir baba, dada nana, ó hór futur baba, nize háñsura cíkko, fuare no cíkko, sór fuare no cíkko, e fuaille doijja farot dóle, tui yó dhufibi, noóile tore dhufaibo. Háñsure cíka gai no dibo tore. Fuare cíka. Fuare, fuare yó cíka, tui cíkile no óibo, háre cíka. Tui hoi faribi. Tui yó fara, tui yó fara. Yá yó. Bout gorór nai? Eskulor teacher, headmaster, moloi sáb, sinisiyar de, Inglicor de, Banglar de, Arobir de, bouwe tip de. Bouwe ki de? Ek kelas nai, héle nai niki? Onora farat beggín mastor ni bouwe? Nai? Asé né nai? Bouttu ki nai? Sinisiyar dile zane. Bái, yián udahoron di de, yián buzaitam sar. Yá yó, añí zodi cíkile no óibo, háre cíka foribo? Noóile fuaye añáre fanir maze dhufaibo. Yá yó, Allah hoódde tui yó bas, tor foribaroró basa, tui yó bas, tor foribaroró jahannamottú basa, jahannamottún aiyé ebar. Hoódde huzur, añí edún namaz fori, zará eçé namaz fori attú no sai. No tulédde soba, beggín benamazi ni? Accá, ók goi no tuilló, ar edún monot hosto faibo. Namaz to beci bák fore, asé né nai? Tahajjud fore bout asé, Kuran fori asé, zikir gore, toblig za, sodka gore, waz mahfilot táke, bála ham beci bák gore. Ebar juab do. Beggíne ebadot gorí, ezzon tíyai hoó, añár góror maze beggíne tahajjud guzar, beggín namazi, hone hoi fariba? Hé? Accá, thík asé, onottú hoi fariba, thík asé. Arekkán juab do ebar. Onor góre beggín thík asé, onor beggínor namaz thík óiye né yián hone hoi fariba? Namaz beggínor kerat thík, beggínor ozu thík, beggínor gusól thík, beggínor forda thík, ezzon tíyai hoó, iman sáf ók íba. Hone hoi fariba? Kerat házir óile bazi zaibo. Kerat házir óile bazi zaibo. Forda házir óile honor dhakottú bazi zaibo. Toi añí cíkki, añí zani, añí beggín zani, góror maze, góror ezzonore no cíkai, góror ezzonore no cíkai. Ezzonore góror maze no cíkai. Te hétolla añár Allah hoódde tui yó jahannamottú bas, tui yó hontú bas, jahannamottú bas, háre yó basa, nizor foribarore yó jahannamottú basa. Hoódde huzur, añí thík así, añí namaz fori, añí ruza dóri, añí forda gorí, añí tahajjud fori, añí hoj gorí, añí hoj gorí, añí beggín gorí, thík asé. Uggúa maiyafuaye hozonore dibo ei jahannamot? Hé? Ar bou thík asé, zi betal, zi thík asé, futor bou betal, futor bou thík asé, boin betal, basi faribó né? Basi faribó né? Hé? Beggín añára namazi, dua kobul keno? Dua kobul keno? Waz mahfilot dua kobul no, engori mahfilot hañde, dua kobul no. Maçot zai hañde, zikir gore, tarfore moza no fa, cánti no fa. Karon ki? Ekmatro zenar guná sole beci. Ki guná? Uñtani biyaram ekkán óiye de hoi fare né tuáñra? Hé? Bout zagattú ocúd háisa, tarfore bóle no za, dhaktorore galali gore bana. Asé né nai? MBBS dhaktor dahái baade yó abar bóle goru gussa háile uñta. Asé né nai? Kañsamoric sáni faribe, alu gula, kañsamoric, baiyon, falana. Hodún basi fare. Uñtani asé né nai? Biyaram yián age accíl né? Accíl de, eilla no accíl. Ocúd háile gom ói zaitoi, injikcon háile bála ói zaitoi, gussa hái faitto, kañsamoric hái faitto. En biyaram 4 bosór ói dudda no za. Asé né nai? Ehóno beci górot asé, dahár dhaktor dahái dudda no za. Karon ki? Ekmatro age Facebookor guná, YouTubeor guná, mobailor guná no accíl. Ehón en guná sole mobailot, zin gaa loi gorí no fare. Córir loi gora no za. Héilla guná soler, sokor zettór maze guná beci ói zagói, Allah osin biyaram dibo zin dhaktor no fare. Buzí faijjó né yá? Hé? Hoódde huzur, maa boinaindottú beci ó. Ín maiyafuaindottú uñtani biyaram beci. Asé né nai? Beci maiyafuaindottú ki beci? Kiyá? Hítara zedur mobail gutá, morotfuainde no gutá. Kiyá? Hoódde huzur, morotfuainde gutá, dinor maze gutá beci no fa. Morotfuainde re ba. Éçe ekkán zira de, héçe dóle adá adi gutá di. Kintu maiyafuain zun asé, Raitta zamair fúañre gúto, dinor mazé zamaito giyói, mobail hoçé? Allah dile beggín to bisar asé de bóle insáf goré de bouwor uggúa diyé. Keén insáfi manúic? Ki haré diyé de? Beinsáfi óibo de tola. Bouwor uggúa diyé. Híba fua dud de yá yó gúta. Fuaré dul laga de yá yó gútar. Saát de ki? Sóab ne guná? Te tunár mazé torhari kuçer. Ki kuçer? Torhari kuçer, héçiye gútar. Torhari kuçer de, héçiye gútar. Bát raner de, héçiye gútar. Bát raner de, héçiye gunár ham goré. Torhari kuçer de, héçiye gunár ham goré. Rañder de, héçiye gunár ham goré. Fuaré dud de, héçiye gunár ham goré. Boi táki de, tunot gunár ham goré. Fura din foijjonto mobail sán mazé accíl. Zin sailé Allah naraz ó, zin sailé kolob ondókar ói zagói. Yar fore ratiya abar zamai aiccé, zamaiyó mana no goré. Dini zone gúta, hétolla Allah subhanahu wa taala gór, añárar góror mazé tiya hamai 30,000 zoma nai, borkot nai, cántiyo nai, mozayo nai. Hon ekzon tiya hoi fariba, cótor mazé fañszon fuain tahá no zaibo, corme no hoódde, corme ar no turibo de. 95 góror mazé ocánti. Hóde huzur, sega táile niki adolla de? Cánti segar bútore, cánti dhokor bútore, cánti dhiyar bútore, gulla mas hái faribi, cánti no faibi, ceruwa lungi fini faribi, cánti no faibi, kural mas hái faribi, cánti no faibi, goru gusso deci gura hái faribi, cánti no faibi, dami 2,000 tiya zuta fini faribi, cánti no faibi, iPhone mobail bebohár gori faribi, cánti no faibi, ek kasor mazé benson hátot, arek dhakor mazé ric hátot loi, Tiger zebot loi, héngori hái faribi, dami dami hoor fini faribi, BMW garit sori faribi, kintu asole zeçé cánti fa, héçe no fabi, raitta gozob. Karon ki? Hóde huzur, toi inor cánti nai, kiyór cánti? Ekmatro, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah zanai der, gulla masot, kural masot, hálai sat, deci gurat, goru gustot, dami masot, dami longit, dami dress, dami shirt, building, AC, dami car, helicopter, bidec uan, Australia, America, héçe cánti nai, cánti nai. Ekmatro cánti, ze góror mazé bouwe tahajjud dóre, Kuran fore, ze bouwore honikka no deké, talto bái, dula bái no deké, ze bouwe mockari no gore, ze bouwor mobailor mazé gozofor nombor nai. Gozofor nombor nai, talto bái, dula báir bondúr nombor nai. Ze góror mazé bouwore bondúye no deké, ze góror mazé bouwe tahajjud dóre, zikir gore, sunnoti torika loi sole, ze bouwe Allare dhora, hé góror mazé zamaittú zodi 100 tiya zuta sa, botom mobail ta, mosura di, lal cát di bát ká, tar hélla cánti nai, cánti nai, cánti nai. Subhanallah bolo. Cánti tiyar bútore dahá de ekzon tiyar. 14 fua Amerika, Australia asé, tarfore gozob sokor fani rastat. Bura hále ar hosto fabi. Cánti, zar góror mazé bou dindar, document ki record gori lo. ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formar, tuáñra zomidar mone goriba de hare? Ute óilde beci buddiman, zomidar, salak, ze biya goijje, songsar goijje, fuain faille, bebsa goijje, ketala goijje, beggín goijje, héçe bútore iman banaiye, subhanallah bolen. Táke imano zura félaiye. Dui lomboror mazé rañdá háde táke de uggwá bou asé de, bouware dindar banaiye, subhanallah bolen. Bouware ki banaiye? Rosulor zubane hoódde, taré tor salak,